Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက်ကြီး 13 ပါး ကာလတော်မြတ်ကြီးအောင် တရားရှိခိုး ဗုဒ္ဓစက်၊ 14 ရှင် ဓမ္မစက်၊ 18 ရှင် သံဃာစက်၊ ငါးရောင်ဝင်းလျက် အရှင်ပစ္စေကဗုဒ္ဓရဟန္တာစက်၊ မြင့်မိုရ်တောင် မြင့်ခေါင်ကျူလျက် မိဖစက်၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကို အထူးသိလျက် ဆရာစက်၊ ဗြဟ္မစိုရ်လက်နဲ့ ဗြဟ္မာစက်၊ မိုးကြိုးလက်နဲ့ သကြားစက်၊ လောင်မီးကြားလျက် နတ်တော်စက်၊ ဝတ်ဖြူလက်နဲ့ ဘီလူးစက်၊ တောင်မြင့်လျက် ဂဠုန်မဲစက်၊ အာခံတွင်က ဝင်းဝင်းတောက်လျက် နဂါးစက်၊ သုံးထောင်သင်္ချာ ဟိဝဏ အာကာစိုးလျက် သီဟစက်၊ စက်ကြီး 13 ပါး ရွတ်သံကြားကာ ဘေးများမြင်မူမကောင်းဆိုလို ဝိဟာကြီးချောင်းအောင်စေတတ်သည် မြတ်သည့်ဆရာပညာတည်း။ အောင်နမော ဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန၊ အောင်နမော ဓမ္မာနုဘာဝေန၊ အောင်နမော သံဃာနုဘာဝေန၊ အောင်တူရေတူရေသွားဟော။ ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ ပရိတ်ကြီး 17 သုတ်၊ ဤပရိတ်ကြီး 17 သုတ်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye sannasīlissā tisaraṇaṃ saraṇaṃ ittha lokaṃ devā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā cābhiṭhāmano, yaṃ mahīkataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanaṃ ca lokañca vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi iccchācaraṇassūkaramahiṃsayakkharakkhasādī nānappadāto vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး ယံမင်္ဂလံ dvādasāhi jinendu sasevakaṃ sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ sabbalokahithatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantārattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ ṭhātu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāyaṃ icchābhāsi. Buddhe va manussānañca maṅgalaṃ aneyyacittaniyaṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa devā anākulā ca kammantā, iddhāmaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni iddhāmaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca dharamo, appamādo ca dhammesu iddhāmaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ iddhāmaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā ca samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā iddhāmaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccaṃ dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca iddhāmaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ iddhāmaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာစုပရိတ္တရားတို့မြတ်ကြီး ပဏိဓာနတော် မတိုင် 10 ဂါထာ 10 ပါရမီယော 10 ဥပပါရမီယော 10 ပရမတ္ထပါရမီယောတိ သမတ္ထိန္ဒပါရမီယော ပဉ္စမဟာပရိစ္ဆေဂေ လောကဓာတ်စရိယ ဉာဏဓာတ်စရိယ ဗုဒ္ဓဓာတ်စရိယတိ ဒိဋ္ဌိစရိယယော မဇ္ဈိမဘဝေ ဘဝဂန္တိ ဇာတိဝိတုဂမနံ ပဒါနစရိယ မောဓိပလ္လင်္ကေ မာရဝိဇ္ဇရံ သဗ္ဗညုတဉာဏပရိဝေဒံ ဓမ္မစက္ကံ ပဝတ္တနံ နဝလောကုတ္တရဓမ္မေတိ သဗ္ဗေမိမေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ အာဝဇ္ဇိတွာ ဝေသာလိယ တိသု ပက္ခရံ တုယေသု ဒုတိယမဟာရတ္တိ ပရိတ္တံ ကရောန္တော အာရသမဟာနန္ဒ တေဝဝိယကာမိနံ စေတံ ပတ္ထပိတွာ ကောဋိသတ္တသဟဿေသု စက္ကဝါဠေသု တဝတ္တယဿန္တံ ပဋိဂ္ဂဏှန္တိ ယဉ္ဇ ဝေသာလိယပုရေ ရောဂါမနုဿဒုဗ္ဘိက္ခသမ္ဘူတံ တိဝိဓံ ပရံ ခိပ္ပမန္တရာ ထ္ပေတိ ပရိတ္တာနံ ပဏာမဟေ. ယာနီဓာ ဘုတာနိ သမ္မာဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝါ ဒါနိကေ သဗ္ဗေ ဝါ ဘုရာ သုမနာ ဘဝန္တု တောပိ သက္ကေ သာဓု နန္တု ပါတိတံ. တသမာ ဟိ ဗုဒ္ဓါ နိဿမေဓာ သဗ္ဗေ မေတ္တံ ကရောထ မာနုဿိယံ ပဇာယ ဒေဝါ သာရတော ဇ ဟရန္တိ ယေ ဗလိ တသမာ ဟိ နေရက္ခတာ အပ္ပမတ္ထာ ယံ ကဉ္စိ ဝိဓံ ဣဓာ ဝါ ဟုရံ ဝါ သက္ကေသု ဝါ ယံ ရတနံ ပဏီတံ န နော သမံ အတ္ထိ တထာဂတေန ဣဒာမိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဣတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု ခယံ ဝိရာဂံ အမတံ ပဏီတံ ဣတိ သာဂ သစ္စမုနိ သမာဟိတော န တေန ဓမ္မေန သမတ္ထိ ကဉ္စိ ဣဒာမိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ ဣတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု ယံ ဗုဒ္ဓသေဋ္ဌော ပရိဝဏ္ဏဟိ သုစိံ သမာဓိမာနံ ကဉ္ညမဟု သမာဓိနာ တေန သမ္မော န ဝဇ္ဇတိ ဣဒာမိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏီတံ ဣတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု ယေ ပုဂ္ဂလာ အတ္ထ သတံ မတ္ထ သ စတ္တာရိ ဧတာနိ ရူပာနိ ဟောန္တိ တေ ဒိက္ခိဏေယ သုဝတ္ထ သ သာဝကာ ဧတေသု ဒိဏ္ဍာနိ မဟာဗလာနိ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု ယေ သုပ္ပရုဒ္ဓမနဿာ နိဂ္ဂမိနော ဂေါတမသာသနာမိ တေ ပတ္တိပတ္တာ အမတံ ဝိကရှာ လန္တာ မုဒာ နိဗ္ဗုတေ ဘုဇ္ဇမာနာ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု ယထိန္ဒာကီဠော ပထဝီ သိဿော သေယံ စတုဗ္ဘိ ဝါရိ အသမ္မာဂမ်္ဘီရော တထုပမံ သပ္ပုရိသံ ဝဒါမိ ယော အရိယသစ္စာနိ အဝဇ္ဇာ ပဿရိ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု ယေ ပရိယသစ္စာနိ ဝိဘဝရန္တိ ဂမ်္ဘီရပညေန သုဒေသိတာနိ ကိဉ္စံ ဘိက္ခဝေ နိမုသာ မမတာ နာ တေ ဘဝံ ဓမ္မမာနီယနိ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု သဟဝဿ ဒဿနသမ္ပဒါယ တရားသူ ဓမ္မစေတနာ ဘဝန္တိ သက္ကာရ ဒိဋ္ဌိ ဝိသိကိဉ္စိ တင်္သာ သီလပါဒံ ဝါပိ ယထာ နိ ကိဉ္စိ စတု အပရာဟိ ဇ ဝိပမုတ္တော စဉ္စာမိ ဒါနနိ အပ္ပပ ဂါတုံ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု ကိဉ္စာမိ သော ကမ္မံ ကရောတိ ပပကံ ကာယေန ဝါစာ ဥဒါ စေတသာ ဝါ အပ္ပပသော တဿ ပရိစ္ဆာဒယံ အပ္ပပသာ ဒိဋ္ဌပဒါ သာ ဟောတာ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု ဝနပါကော မေရု ထမ္ဗောဓိ တက္ခေ ဂိမ္မာ နမ္မတေ ပထမသမိန် ဂိမ္မေ တထုပမံ ဓမ္မဝရံ အဒ္ဒေသရိ နိဗ္ဗာနဂါမိ ပရမံ ဟိတာ ဣဒာမိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု ဝရော ဝရဏညု ဝရဒော ဝရဟရတော တိဝ ဓမ္မဝရံ အဒ္ဒေသရိ ဣဒာမိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု ခိဏံ ပုရာဏံ နဝံ နတ္ထိ သမ္မာဝရတ္တ စိတ္တာ ရတိ ဘဝသမိန် တေ ကီဇာ ဘီဇာ ဝရဝတ္ထိ သန္တာ နိဗ္ဗာနိ ယထာ မဏိပော ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏီတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္ထိ ဟောတု Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettā supaṇītā anupaññajji, yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Ye ñicceva ananussanto rakkhanti amattasino, sukhaṃ supati sutto ca pāpaggaho na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyam mettambusekaṃ, yassa saraṇaṃ padaṃ, abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca krodham ācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇa bhavanti, sattā vā thāvarā vā anavasesā, thīnā vā yuvamantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññatha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanāpuvassā, ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasamvare aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, sabbadhā averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ seyyaṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, yamametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက်ကြီး 13 ပါး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး အောင် တရားရှိခိုး ဗုဒ္ဓစက်၊ 14 ချက် ဓမ္မစက်၊ 18 ချက် သံဃာစက် လာရောက်ဝန်းလျက် အရှင်ပစ္စေကဗုဒ္ဓရဟန္တာစက်၊ မြင့်မိုရ်တောင် မြင့်ခေါင်ကျူလျက် မိဖစက်၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကို တူသိလျက် ဆရာစက်၊ ဗြဟ္မစိုရ်လက်နဲ့ ဗြဟ္မာစက်၊ မိုးကြိုးလက်နဲ့ သကြားစက်၊ လောင်မီးကျလျက် နတ်တော်စက်၊ ဝတ်ဖြူလက်နဲ့ ဘီလူးစက်၊ တောင်မြင့်လျက် ဂဠုန်မဲစက်၊ အာခံတွင်က ဝင်းဝင်းတောက်လျက် နဂါးစက်၊ သုံးထောင်သင်္ချာ ဟေဝန အာကာစိုးလျက် သီဟစက်၊ စက်ကြီး 13 ပါး ရွတ်သံကြားကာ ဘေးများမြင်မှု မကောင်းဆိုးတို့ ဝေးကကြီးချောင်းအောင်စေတတ်သည် မြတ်သည့်ဆရာပညာသည် အောင်နမောဗုဒ္ဓါနုဘာဝေန အောင်နမောဓမ္မာနုဘာဝေန အောင်နမောသံဃာနုဘာဝေန အောင်တူရေတူရေသွားဟော ဓမ္မမိတ်ဆွေသူတော်စင်အပေါင်းတို့ ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်၊ ဤပရိတ်ကြီး 11 သုတ်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye sannassannacittā tisaraṇaṃ saraṇaṃ ittha lokaṃ devā bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete harantu devā varaṃ kanakameruṃ merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggasamaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano yaṃ mahīkataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hotha ārakkhaṃ disānaṃ. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā, sāsanampi ca lokassa ceva rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivāretha, attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaḷaṅkato vā nakkhattayakkhato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-vicchika-maṇisappa-dīpi icchaturiccasūkaramahiṃsa yakkharakkhasadī nānappadāto vā nānārogato vā nānāupaddavato vā rakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi jinendu sasevakaṃ, suddhānaṃ nādhikacchati aṭṭhatisañca maṅgalaṃ, desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahithatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantārattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ ṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya icchābhāsi: Bhū deva manussānañca maṅgalaṃ aneyya cintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttassa sasevanā, kulassa gamanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo-ti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti tisso cariyāyo majjhimā bhāvikabbhāvokkantiṃ cāriṃ viṭuṅgamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravicharaṃ sabbaññutañāṇaparivuttaṃ dhammacakkaṃpavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākāraṃ dvesu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandattheyyo veyyākaraṇīyā cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ dukkhahetuṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayavirāgamattaṃ paṇītaṃ yadi cāga saccamuni samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppabuddha manasā nikkāmino, gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīṇo paṭhaviṃ seso siyā, catubbhi vātebhi asammāgameyyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamādā, na te bhavaṃ tamabhiyāyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Tāvāsā dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, sañcāpi tāṇāni abhabba-kāto, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yudhapusitakkhe, khemānamāse paṭhamasmiṃ kheme, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi samaṃ, ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā dhammadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuparitiyādo မြတ်ကြီး၏ yassānubhāvato yakkhā neva daddalli bhikkhanā, ye caññe devamanussānaṃ raṭṭhiṃ devamātandi sukhaṃ supati, sutto ca pāpā kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettauttariṃ yassa sānaṃ paṭṭhapitamesaṃ, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamā matsareti kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vā anavasesā, thīnā vā ye vāmantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññatha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanāpuvassā, ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvare aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ seyyaṃ nisinno vā sayāno yāva tassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, yamametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ.